Tassa 2 meter 40 unitsiinnarpaa, Bettina ippineqqusilaaramiuk, kisianni Tone Fisker 2 meter 30 tukerlugu maannakkut ukioq manna pissartanngorniunnermi 2 foot high kickimi Tone Fisker pissartanngorpoq. Maannakkullu kisianni Pilo Rasmussen, N-48 Ilulissaninngaanniit, aamma Stefan Knust, Uummannaminngaanniit, Andreas Johansen, Nuuk, taakku pingasuullutik pointeqatigiinnikuugamik maannakkut 2-3-nngorniutilerput. Portussusissaa dommerbordimut paasinialaariarlugu. Tassa massakkut 2-3-nngorniunnermi tukeriarneqassooq. 2.25. Siulliussalluni Pilo Rasmussen, N-48 Ilulissat. Isikkani siaalaarsimasuugaluarnigit tassa. Ataatilaaramiuk arsaaraq. Aajuku Tonic nassuiarpasippaat, aap isikkani siaassagai. Taamaalilluni attorpasikkaluarpaa siaarsimasuugaluarnigit. Aappassaa saneqquppaa peqingatillugu isikkani. Kisianni suli marlunnik periarfissaarpoq. Pilo Rasmussen, N-48, Ilulissaninngaanniit. 1 millimeter tukinngitsuulaarpaa. Tassa maannakkut Pilu Rasmussen N-48-minngaanniit Ilulissat pingasuullutik trinngorniunnermi, tonngorniunnermilu 2,25 tukerniarsarivaa. 2 meter 25 centimeter. 2,25 meter. Pingajussaanermini attorujussuarpaa. Maannakkut angutini inersimasuni nukarlerpaaq Andreas Johansen. 2 meter 25 tukeriassuaa. Tassiaaqanngilaq, periarnertut taanaarsinnaanngilaq. Imaluunniit peqitaqanngilaq niuminik. Taava periarnerunngilaq kisianni minutsit ingerlapput. Siulleq. Yes, tassa aatsaannaq marloriarnermini Andreas Johansen, Nuuk, 2,25 meter tukerpaa. Maannakkut Steffen Knudsen, Uummannaq, perialerpoq. Tassa Steffen Knudsen Uummannaq siullermeerluni periarpoq, kisiannili attunngilaa. Maannakkullu Andreas Johansenip oqaluttuuppaa qaartartoqarnerusumik pississasoq, tassa eksplosiv spring. Qallunaatut atorlugu eksplosivitet. Tassa naqitsinermik sakkortuumik tunisilluni pissilluni. 2 meter 25 centimeter tukeriartussaavaa. Tassa aappassaaneerpoq Steffen Knudsen Uummannaq. Suli ataatsimik periarfissaarpoq. Taamaalilluni Andreas Johansen maani unammersuarnermi angutini inuusunnerpaaq nummer 2-tut inissippoq. Suli Steffi periarfissaarluni. Attunngikkuniuk, tikinngikkuniuk Pilu Rasmussen nummer 3-nngussaaq. Tukissuuniulli aamma Pilulu unammeqqinnissaat marlullu 3-nngornianngikkunik. Siuliini taamaalissigamik nalingeqqimmata tamarmik nummer 3-nngortikkamik. Aarit. Stefan Knud. Attorniuk. Tussuuniuk. Aatsumi. Ai! Ai! Nej, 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 nej. Attoruorpaa kisiannili. Uppippoq. Balancen nassaanngitsoorpaa utimut. Tassa imatut inissisimalerput. Kilo Rasmussen nummer 2-nngorluni. Taavalu nummer 3-nngorpoq, Salloqi. Nummer 1-inngorpoq Tony Fisker, Nuuk. Nummer 2-nngorlunilu Andreas Johansen, Nuuk. Nummer 3-nngorpoq Pilo Rasmussen, Nuuk. Taamaallutalu two foot high kick. Ullormut naammassivarput, tullinnguupporlu arsaaqqat. Tullinnguuttut unammissuseq tassaavoq arsaaqqat. Naapeqqaaleriarmata maanngaanniit uagut pausaallassuugut, naluara qanoq sivisutigisumik, kisianni arsaaqqat piareersarneqalivipput. Uanga Kim Jakobsenimik ateqarpunga, tusaqqilivippugut. high kick unammistiginerani ajugaasut medaljanik maannakkut ujamannatsilerparput. Christina. Kattuffimmi siulersuisut immaqa suliaqanngitsut maangartuuni. Christina. Kimmi. Aaqqissuussininngaanniit eqqumaffigilaaqquneqarpoq, unammersuariartut kisimik paani iluaniisinnaapput, taava avataani unammeqataanngitsut avataani inissisimassappat. Mikko, maangartoq. Medaljanngortitsileratta nikuiffissaaninngaanniit ilakalaarlusi. Piaqarpugut. Woo! Ullumikkut unamminikut two foot high kick. Aap, uku oqarneratut ullumikkut two foot high kickimut unamminermi pissartanngortut massakkut medaljanngortissavagut, siulliutissavagut niviarsiaqqat. Niviarsiaqqani nummer 3-nngoqqaarpoq, pississimallugu 115 centimeter, Marka Kvist, Ikerasak. Nummer 2-nngoqqaarpoq, pississimallugu 140 centimeter, Randi Sigurdsen, Ikerasak. Niviarsiaqqanilu pissartanngorpoq, pissillugu 155 centimeter, Niviaq Fleischer, Nuuk. Assiliisussaanngitsut immaqa uanngaanniit illualaartagunik taava aamma isiginnaartut takusinnaaniassammatikkit. Niviarsiaqqat pissartanngortut ersaataatilluarniartigit. Aap, taava nukappiaqqat. Two foot high kickimi pissartanngorniunnermi nummer 3-nngorluni inissippoq. Tassa pississimallugu 150 centimeter, Milo Iversen, L-48. Nummer 2-nngorlunilu inissippoq aamma 150 centimeter pississimallugu. Taanna isumaqarpoq tamarmik naligiikkaluarlutik teknikkikkut uniulaarsimanera apeqqutaalerluni taava normut nikingalerlutik. Nummer 2-nngorpoq Apia Zeeb, Ikerasak. Meeqqani nukappiaqqani pissartanngorluni pisissimavai 160 centimeter, Inutsiaq Rosing, Nuuk. Takusinnaassavassi sualaatsiaqqullusiisinnaartut takusinnaatassagutit. Assiliisussat isimmik immaqa tamaat saavalittuugunik. Maanga sinaanut pilaassuusi. Assiliivittut ingilaarsinnaavasi? Aap, massakkut arnani inuusuttuni pissinneqqusaannerit tikippagut, arnani inuusuttuni nummer 3-nngorluni inissippoq. Pississimallugu 1 meter 35, Mia Møller, Qaqortoq. Arnani inuusuttuni nummer 3-nngorsoq Mia Møller Qaqortuminngaanniit. Nummer 2-nngortup. Diego Grønvold, Uummannaq. 2-nngortoq pissaavoq Diego Grønvold, Uummannaq. Arnani inuusuttuaqqani pissartanngorluni pisissimavaa 166. Petra Amundsen, Uummannaq. Tassalu pissartanngorluni two foot high kickimi 1 meter 66 tukersimallugu Petra Amundsen Uummannaminngaanniit. Arnat inuusuttut ersarinnaatitaqarniarsigit. Aap, massakkut angutini inuusuttut tikippagut. Angutini inuusuttut. Angutini inuusuttuni nummer 3-tut inissippoq. Nummer 3-nngortoq pisissimavaa 1 meter 75, tukersimavaa Miki Mario Klaas Qaqortuminngaanniit. Nummer 2-tullu inississimavoq. Pississimalluu 2 meter. Inuuteq Josefsen, Qaqortoq. Angutini inuusuttuni pissartanngorluni pississimavaa 2 meter 5. Flemming Nielsen, Uummannaq. Tassa nummer 1-inngorpoq Flemming Nielsen, Uummannaminngaanniit. 2 meter 5 tukersimallugu. Two foot high kickimi. Angutini juniorini. Angutini inuusuttut ersarinnaatitaqarniarsigit. Aap, taamaalilluta ullumikkut inersimasut two foot high kick pisseriaqattaarnermi isikka marluk attuutillugit. Inersimasut, arnat inersimasunngooq tikippagut. Arnani inersimasuni nummer 3-nngorluni inissippoq. Nummer 3-nngortoq. Sissimallugu 2 meter 20. 2 meter 20 tukersimavaa. Kimmernaq Josefsen, Nuuk. Nummer 3-nngorpoq. Nummer 2-tut inissippoq, pississimallugu 150 centimeter. Bibi Michaelsen, Qaqortoq. Qanoq oqarnerpunga, taatsuaq 1,55 tukersimallugu Bibi Michaelsen nummer 2-nngorpoq. Pissartanngorpoq. Aamma 150 centimeter pississimallugu. Tassani aamma teknikki apeqqutaalluni naligiikkaluarlutik. Pissartanngorpoq. Holdkaptajn Tony Uummannaq. A51-inik takornarsimasoq tassanilu pissartanngorpoq holdkaptajn Uummannaq. Tassa arnani tuukkannappoq holdkaptajn Thorning Uummannaminngaanniit arnani pissartanngortoq. Angutit. Taamaalilluta massakkut angutit inersimasut two-foot high kickimi pissartanngorniunnerat ipparput. Pissanganarluinnartumik unammereerlutik nummer 3-tut inissinneq pississimallugu 2 meter 25, Pilo Rasmussen, N48. Angutinut inersimasuni nummer 3-nngorpoq Pilo Rasmussen, N48 Ilulissat, 2 meter 25 tukersimallugu. 2 meter 25. Andreas Johansen, Nuuk. Nummer 2-nngorporlu Andreas Johansen, Nuuk, aamma 2 meter 25 tukersimallugu pointigut ataatsimik nikinganermikkut Andreas nummer 2-nngorpoq. Kalaallit Nunaannilu pissartanngorpoq. Pissartanngortoq tassaavoq Tony Fisker, Nuuk. Tonyllu tukerpaa 2 meter 30. Tony Fiskerilu aamma tuukkannappoq. Two-footimi unammersuarnermi. Pissanganarluinnartut, en, to, tre. Taava unammineq nangeqqinarparput, arsaarpat juniorit nivissat nukappiassat unammilerput Kalaallit atorlugit. Taava taakkua unammereerpata nereqqaariarluta unnugu angutit arnallu unammissapput, taavalu Maannakkut tassa unammissutigineqalertoq tassaavoq arsaaqqat unammissutigineqalerpoq, kisiannili meeqqat juniorit siulliullutik unammisinneqassapput paanit marluk atorlugit. Taakkulu unammereeriarpata unnukkorsiorneq ingerlanneqaqqaassaaq. Taamaasinnarluni inersimasut arnat angutillu neriornerup kingorna arsaaqqanik noqqorunneq ingerlatissavaat. Naggataatigullu airplane ingerlanneqassalluni. Tassa oqaatigilaassavara silaarutillattaagunarama ullumikkut pissanganermut oqaatsikka paatsiveqanngillattaasimasut tusarpara, utoqqatserpunga. Aamma ilissitulli isiginnaartutut pissangaqataagama. Peqataasussat, panikkuugut. Dommerboardimut assiliiartulaarlugu peqataasussat atii aalaariarlugit. Lene Christiansen. Katrine Ezekiassen. Nikki Kleist. Mia Møller. Alma Poulsen. Alma Grønvold. Petra Amundsen. Louis Poulsen. Gunhild Berthelsen. Vivian Kleist. Peter Lund. Ilse Louise Rasmussen. Aqqat, Katja Nielsen, Mona Mathiassen. Tassa arsaaqqani maannakkut juniorit aallartilerput, siullermik niviarsiaqqat juniorit taagussavakka, unammeqataasussat tassaapput Katja Nielsen, uku pappilissat allaalaaramik suminngaanneerfii allattoqqanngitsut, immaqa ukuninngaanniit tigusilaarsinnarlugu pitsaanerussaaq, suminngaanneerfii ilanngullugit taagornissavakka. Piliaassuarnillu. Aajuku. Tassa niviarsiaqqani junioruni arsaaqqani peqataassavarput Katja Nielsen Qaarsuninngaanniit, Monika Mathiassen, N-48 Ilulissat, Annike Carlsen, Sarfannguaq, Mina Christiansen, N-48 Ilulissat, Agathe Enoksen, Itilleq, Katrine Hesekiassen, Qaqortoq, Niki Kleist, Qaqortoq, Mia Møller, Qaqortoq, Alma Poulsen, Qaqortoq, Najannguaq Grønvold, Uummannaq, Petra Amussen, Uummannaq, Nivi Poulsen, Qaqortoq, Kundel Berthelsen, Sisimiut, Vivi M. Kleist, Qaqortoq, Ilse Louise Nathansen, Sarfannguaq. Tassa taakku niviarsiaqqani inuusuttuni arsaaqqani unammeqataassapput. Nukappiaqqat juniorini pappiliaq tigulaariarlugu aakannam. Amerlakuupput. Gustav Simonsen, Qaqortoq. Saqqa. Uani Saqqaq Mikaelsen, Qaqortoq. Max Filemonsen, N-48 Ilulissat. Atsiannguaq Andersen, Nuuk. Kaassannguaq Rosbach, N-48 Ilulissat. Miki Mario H. Kleist, Qaqortoq. Angutinnguaq Samuelsen. Saattut. Paul Heilmann Kleist, Qaqortoq. Anda Mikaelsen, Qaqortoq. Kelvin Sistad. Pappilissat marluk ata multitaskerniarsuarmik massakkut. Kelvin Sistad, N-48 Ilulissat. Inunnguaq Thygesen, Saattuninngaanniit. Peter Berthelsen. Nanak. Uani pappilissami allaqqarpasinngilaq ippassaq unammissutigineqartumi, kisianni Peter Berthelsen ilaavoq. Aajuna Qaqortuminngaanniit. Miilu Olsen, Uummannaq. Kjeld Petersen, Sisimiut. Bertel Enoksen, Itilleq. Steven Amundsen, Ikerasak. David Thyssen, Saattut. Erneeraq Jensen. Erneeraq Jensen. Uani pappilissami ippassaq unammissutigineqartumi ersinngeriarami. Taava Vilhelm Nathansen. Sarfannguit. Inuuteq Josefsen. Qaqortoq. Brian Petersen. Brian S. Tobiassen, una kisimi takuara. Brian Petersen. Brian Petersen, N-48 Ilulissat, Flemming Nielsen, Uummannaq, Niels Rosbach. Ila, ippassaq aamma unammissutigineqartumik peqataasimanngilaq Niels Rosbach. Salik Street. Saattut. Jonas Mølgaard. Narsaq. Tassa taakku ullumikkut nukappiaqqani peqitami unammeqattaassapput. Semifinalit qalliartuleriarpata allattungaataat marseriartulaarumaarpakka Domo Borgamiittut, maannakkut tusaasakka malillugit taakkartuujumaarpunga.